Say to Maset. Thank you, Maset. Oh, come on. You say thank you, Maset. Thank you, Maset. Okay. Thank you, Nong Nong Kay. Thank you, Tita Hana. Thank you, Babab. Thank you. It's okay. Samba lang yata yung kanina. Ha? Galing nga. Huwag na ko dati. Galing naman, baby ko. Anjing oh, sumasanggip to, anjing oh. Anjing oh. Basic bit. Guys, welcome to my channel. Hello guys, welcome to my channel. Hanap ako dyan. You go with mommy. You go far away with mommy. Come on. Come on. You go with mommy. What? Waiting for... Ano mga creatures? Tama si Kuya sa swim oh. Let me see. Nasaan? Patingin. Makamatay ka, teka. Wala na! Nakahuli ka, fish. Patingin. Patingin? Oh, galing ni Kuya. Galing ni Kuya. Kamay-kamay lang. Guys! You know guys! Here. Ito. Sa chimo! Dito. Mayo! Ciao! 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 Bye-bye! You pangit! Ayan guys. Ayan nahuli oh. Biya. Oh, gobi. Gobi fish. Oh. Dalawa yung malaki. Ano ba? Sige. Pagbalik mo, kunin mo yung pamingwit ko ha. Nasa ibabaw. Yo guys oh. Traditional way. Fishing. Ano? Wala. Basic eh. Talo mo pa tatay mo eh. Mami, halika dito. Da. Yung tuturo lang hawak ano. Muna slippers, kuya. Ay, nakain yung kain. Ano ba pa yung bulate? Wow.
Ito nahuli niya guys. Ang tawag nito dito is pauto. Pauto. Yan. Pauto yan kung tawagin. Pero sa atin yan, biya yan, biya. Utak biya. Okay lang yan, kuya. Teka lang, busog na busog ako, anak. Ito, malaki. Wala kang kawayan. Mere oh. Dami oh. Maliliit. Nakain din ng tila. Ano yun? Dalag yan eh. Oh! Laki, laki. Yan guys oh. Huwag ka na masyado lumapit. Ako, muulan na, yung sinampay natin. Ulan na. Kasi yun. Ayan. Patingin. Lunok ba? Nak. Hawakan mo sa ilalim ng hasang. Para ngumanga. O, huwag mo hihilahin. Yan. O yan. Dukutin mo dyan. Mababali ang hook mo at manipis lang yan. Yan. Sige, hilahin mo yan. Putik ang dulas. Byong. Byong, are you bored? Huh? What do you want? Huh? Sabi ka daddy, halo-halo. You talk to me. Huh? What do you want? Nabubugaw naman eh. Baby ko to Umiyak guys. siya kasi nakikita niya yung boat mo paalis, tas di mo siya sinama. Jaguar. Ito red David daw. Ayan. Ayan. Wait. Dad, palabas. Soft bait lang sa soft bait yan kumagat What's guys. her name, Daddy? You cry? Let me see. Oh baby cry. Pag 5 years old, hindi na Galing ni Yuan. Galing ni Kuya. Sing pa nga. Galing ah. Hindi ka ba pupunta? Ha? Yan, where are you going? Sunflower ko, oh. Ganda, oh. May Florida. Hello guys, welcome to my channel. Nandyan, meron tayong, gloves. Kasi mamaya tayo fishing eh. Stuck on you. I got a feeling down deep in my soul that I just can't lose. There's a moment away. Tatagro pa ba? Gising tayo, liga.